Mana men bugün son bütün. Ben puf yigin. Konak geldi Almatı'ya. Ortan kıvı. Ortan kıvı. Ne bu? Var mı? Oy, rahmet. Hoş geldin. Selam sana ismi ne? Selam sana. Alıştın maşınası. Nerede öğretti maşınası yok. Nerede Ağayın geldi. Battım, gittim. Ay. Haysın. Ya toyuna şakamaysın. Ya ben toyunda boğan yok. Söyle şakamaysın. Batstava, dostlar. Daş uzatuğa keletin aytpay gittim. Urmuş. Ya aytpay gitti oy men. Nege yaptırdın? Ben toyuna varmadım. Varamadım kasın. Ne dedin sen? Mana men bugün soñğı tün, soñğı uyku mende. Satı satıldı. 30 milyon. 30. 30 milyonga gitti. Жақсы ма? Жақсы. Дерс. Дерс кима? Ман 020 ай. Қашан? Ай, осы үшін Алматыға кепті енді осы үшін келгеннен кейін айдың бір. Короче, биыл Нұрдәулеттің мақсаты жаңа жылды бір қызбен қарсы алу. Кіммен қарсы аласың? Ай, өзің кіммен қарсы аласың? Үлгірек жаңа жылға дейін акция. Жоқ қой сол мұға өзі барымызды жасын жоқ. Жоқ қой. Маған пуф егенді. Кеше әйтеуір жұмыстарды бітірдім ары бері жүрмін. Сіздерге қалай көп ақша табуды үйретейін. Ең бірінші көп ақша жоғалту керек, сосын табасыздар. Алаяқ пирамидаларға адамдарға ақшаны қалай алданбауды үйретейін. Ол үшін алданып көру керек. Содан кейін алданбайсыздар. Это байсаре. Ара, сапайын тарттырамын. Кішкентай болып.